¿Estás cansado de tener muebles aburridos y sin personalidad en tu casa? Tenemos la solución perfecta. Aprende a crear tus propios muebles de melamina desde la comodidad de tu hogar con nuestro curso completo. Y no te preocupes si no tienes experiencia. Si te gustó, únete y quédate para más. Recuerda que puedes unirte a nuestro link en la bio para más información y empieza ya mismo. El error número uno de quien empieza en la carpintería no es la falta de herramientas, es la falta de un plan. Un despiece exacto, como este, si no tienes las medidas milimétricas de cada lateral, base y amarre, vas a perder tiempo y, sobre todo, mucho dinero en material desperdiciado. Cuando trabajas con planos profesionales, el armado deja de ser una adivinanza y se convierte en un proceso fluido. Aquí ves cómo la estructura cobra sentido respetando los estándares de ergonomía. 90 centímetros de altura para el módulo inferior y 60 centímetros de espacio intermedio. Esto es ingeniería aplicada al hogar. Este es el resultado final cuando dominas la técnica. Si quieres dejar de improvisar y empezar a construir muebles de este nivel, he reunido más de 1000 planos detallados en La Biblia del Maestro Carpintero. Y si quieres aprender la metodología desde cero, mi curso de muebles en melamina es para ti. Haz clic en el enlace de mi perfil y profesionaliza tu pasión hoy mismo.